The Masak Bayan Full Episode Channel ay ayatin mitipan nakakitam ditoy. Ita akwento keti sumeti mangted inspirasyon kengka. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan ko ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y api musay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga nusaan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah. Naamu na mo't lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka iti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no danapateg nga ibagat. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ito tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka di arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipagna, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kakanayon ko kat nga rod iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam nagiti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagnay ti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo kanisali nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. One sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipagna ti amin. Agunay ka nga roden. Awan pa'y mo ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina na. Matungpal sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kayat na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Best take iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni Sir papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni Sir di opisina. Mapan kong tusukunan, intun malpas di opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimanaw ta kung na mapantay din ang ibawnan na kanyak. Sikamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no adda ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaon na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo ti life insurance. When boss, masapol nga pakita kayo iti opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta.
Mapanak nga Ruden no nalpas sa amin na napapeles na. Day tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no may insure ti tao, tapno adanam naman, no daytoy ket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada ngamin maala no kasjay. Huwag nagpaiso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo. Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagay, taamok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Ang pa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Ang mabayag pa ikada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Ta saan kumatla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas dawi ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agisagana ka tayntong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa nga mono kaano kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan dayta. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible kadipay kat makit-kita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y matinaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ada ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan na. Di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patket nga imnas wano sanyata. Na nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss?
Adi penak ti pusom. Amin to akidawam kanyak. Itad ko. Kas itinako nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo kumaunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo din aksumbata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan na. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masungbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Anya nga iti aramiden na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Apay nga ijay pay, boss. Awan pulos ti tao ijay. no, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss. No, lakit na matulungan na kat mapasungbat ko. At dahil ko akong gunam. Gungguna. Nangag mo timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagham? Agpaiso ko naktumet. Promise. Takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko na Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kuna na ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso din baga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan. Tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawan anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ang makapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ka ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masungbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Day tatimbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapul nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapul nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya. Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg.
Tada na patay nga pagsaritaan ta, Jerry. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay tiya si daga restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the... Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay tiya si daga restaurant. O no saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ay, Diyos. Agpalig agsamay. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na. Tay manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas. Ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay abalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket dayta la unay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni Boss, nagsagana akanaw, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Dayta mo ti kuna ni Boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, tas si tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jak pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni Sir. Nasa ukadikan kaday di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay, kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorbot amapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan met nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano ang nakapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulima ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano ang nakapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga ta ijay? Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kunkwana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad.
Uray ka sa no ti kinabaknang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da itinangasikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanalpastan anaman. Sumbatang matan, ti idardarirag ko ken ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a puso ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ken ka. Anya ka ni ti pamanagnet mo, iti panagayat mo kanya. Lumakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Lumakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken lumakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, ti di ka madakdakamat. Dahita ti pangkitaam ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpaiso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan nagbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay, yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry. Nagkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kastama timbaga ni Dado manang. Nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Isungarod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na kanibos. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga dan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mat ani Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka. No makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit mo tirik na. Tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan.
Agam, awan nga agpaiso ti karbengak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong arod ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaeng ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbyag ijay ngay. Saan nga imposible itibak na ang anak? Adadakkel ang motorboat ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak kan ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagam pailaang jak maawatan. No apay akas lagkin tayo tirik na. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan tiyagbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan. Ito nagasawat ha? Awan to tagtidtid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, may saganak amin nang iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaang nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. No may saak ton abak nang, maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinantaryo ti kwartayo, isa nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabiitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Jerry, iti mabiit. Kablaawan kayo, boss? Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka diya gapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laeng at agasawa daket nga rod nanang. Apay akas la maladingitan kayo aya. Ay, nagsayaat kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat ti riknak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry.
Saan ka di ang may mayat no duwa kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahin, teka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawaam nga ron. Tanda pa importante papanak. Anya ka ni Dayta, Salvador? Kwa. Letay, kwa. Agawaam nga ron. Tanda pa importante papanak. Anya ka ni Dayta, Salvador? Kwa. Letay, kwa. Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka ni Dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din. Tagdamot kastak. Agbati ka pa. Siyak lang ti mapan iti opisina. Total, nalpas kon fill up anti form. Anya ka diti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, bam? Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. Saan man ta life insurance ko? Nabibiit kayo pailaan. Adda burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol adwa talang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwa ta mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaammo iti daytoy. Apay ka di masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na tarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka iti bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangibagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay jay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot dagita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na, makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mong arwaten,
Ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pinta sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masiguradok, akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirit na, nagiti napipinta sa tumatayam ijay. Duwata ka nilang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, timang iturong iti motorboat, kan ti katulong amang isagan iti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak, a Harden Eden. Apa nagiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino kuma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyar na kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay, nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurt ka iti pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyog ak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti impagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya me. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diya nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukat asal saludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa iti probinsya. Diya kamaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta ka no pang tudan ni sir. I-donate na ka no. Donate. Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't mo asawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngem ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsungba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. Adda islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita ka Harden. Panay mat nagtatayag ka kay kayo.
Itilingad da ita akakaykayawag. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di ta lugar. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang ang madlaw nga po karagitin na tayag akay kayo. Asidag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igid ti baybay. Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no, nagiti hapon na ijay, edi tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron, nagiti ado a karga tayo. Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw ang danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umuli tayo iti kabatuan. Saan ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo kadibakes iti kabakiran. Nga agkapot kadagiti lanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Harden Eden? Wano agbati ka diti igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron ngagreklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana urnong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kan dadulay ta. Mabalina na paglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas sa talaga. Makitam ka na iti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbatbatay ka nagiti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw da kita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy. Ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pagkunaam asaan nga agawid. Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumot ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana. Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunamot adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla inala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito islakan Marla ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli ditoy? Mabit kami lang. Depende no malpas ko anagos ti katulag ko may papanan ti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di ditoy. Adamat amin nga aramatan mi ditoy. Iso na lang tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di Binilin ko ni Marla nga agpidot ka nagiti routing a pagsongrodyo.
Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Un, boss. Saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating natan iti unag tinalaran. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan kang agpadlaw kadakwana. Anya ka iti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidag. Mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no kay lalam tibiyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, mairanot ka iti kwarta. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabati ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kadya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan mi ang masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga ruden ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumata apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Ay, masikuranak mo tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamag no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y.
Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadli sir ti sweldo. Kat saan da paimot anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi natin iti taaw. Nadawal ka di ti daluyo ni di natin boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanidado. Tapaya salmi sarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga rudket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin sakbay nga nyawag iti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Hindi saan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasamak iti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka di ti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima takas kanya. Kunaklo siya klaang ti agdua-dua. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua no agsusurot ti ibagbaga na dado ken boss iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso ti napasamak. Apay anat nagakunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimana Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Eme. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo. Ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Idi dinamag ko no pagpasyaran na. Kuna na nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la kumaasaan tan ita nga urayon. Agsublita kuman ijay syudad. Pagluganan ta kuma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbeng kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat ti sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanin kwarta ang maklaim.
Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak amay pag na ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh, no di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahente ti insurance, kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man na niya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisanda. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Cherry. Kunakun kat. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Addan sakat milagro ang mapaspasamak ah. Kastaman ti atap kao. Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na yung baganagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibagakin kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla? Nga agbalin ka no a caretaker ija isla? No adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda? Idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na. Naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko ang makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga ta Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam. Inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat da ita sang kabasit nga urtak mo ah. Ah, Rabi ti panang ikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto na. Boss, siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat. Apay pailaang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da kanibos. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit da iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No da telescope ti mangsurot. Sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan nga binamaawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki dya CR.
Diyak may turedan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam. Sigurado ka kadi makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ng permi anasubot. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw. Tenak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga na matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Maulaw ako. Agindak, amang ano matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inamakday na? Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malang araw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa iba't na grocery. Saan ko nga imbabaw ni Dadaw? Awagak nga no di polis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko makasurot ti pulis? Awang motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang hard kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo laeng at nasupot. Makaginawa kayo no makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sak nga inuman, manang? Kayat ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Papanan na nga ta? Iti nga ta isla? At daatap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Ni nga tamat, Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timbay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala,
Umay kan tumanan dito palay. Pare ti bingay mo. Wan answer. Narigat no iji opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na. No at the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalan ka man. Ha? Di nakmet asawa. Tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam. Tagpaaramid tan iti marriage contract ta. Ha? Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot dayta. Ay, idatok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabatbatuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. At dayta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawa kadagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay ti us-usaran dagi ti dadakil kaw idi ubing kami. Isuan naramanak met day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito ruwar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakitaak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di naklarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, asino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dado. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton. Sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton no awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka iti pulis. Asawaran dati diso aki malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay. Masiguradaw kasaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda iji adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat daytoy. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adda lakit di kadadado. Wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay nga bati dalat talitaw. Apay adida inyo nag. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimen, ma'am. Wen amanang, amin aklase ti krimen. Ada katukad na adusa.
Di na ka nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabi man. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan ka man iti bingay mo. Naala kong ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta... Ops! Saan mo nga ituloy? Ah. Amok! Ti kayat mo nga ibuksilan. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, saan ako nga sa upay? Anya ka diti ka udyan adamag ki ikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawari di isla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayaw. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taad dapay ti gayem mo ijay ki ikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayem ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no sana mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, taamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija sidag ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kada tamam. Kunak no pudno ngay ayatan nak ni Salvador. Saan mat? Tay may nakimbati dito'y. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom ti nagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kasla kayat ko ang mapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insure yo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmariya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no te imbagak? Un man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kitwa na. Naimbagak. Patuluyan. Makakita nga roden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni boss mat? Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Barang adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landong mat. Saan ta maluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, agunay tangarudan.
Intamang sapol no adda kayo iti asideg. Ay na, adda nga agpaiso kayo ditaw. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek apagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakes a tao. Inkangarodan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayem ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayem ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag manan. Imawag ti gayem ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayem ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakaskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaen iti talay. Ngem ulus met akinarte ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Ang sumbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss? Kamuntang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat boss. Sana rumbang akan nayon may palagip ko ken kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat, amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. Addaytan, manumutten tinatagbat ta pagbaddakan. Aguray ta padasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw, no adda mabalinta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan katinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Wun, ma'am, parang maaramat ta pagkaputan nga umulog iti banger ti bakaw. Alwadam nga ruan. Amangan no saan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, barang makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Sigun iti nyawag ti gayem ko. Dandanida kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos kadag iti mapaspasamak. Alwadan nyo mga nadadakas nga ibunga na ita panagnervyos yo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman amaw. Kanayon damat nga kuy-kuyog no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Wun, ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atupang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Wun, ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta.
No makababata iti bangir ti bakod, agturong tapay iyay ayan ti batbataw, ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga, Rod. Syakmatan ti umuli, manang. Nanang, panaggunayo. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo, anak ko. Ngam ko namat ti gayem na, nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka nun ni Kiko nga daing nyawat ni boss ken ni Dado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day, anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss, kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon, anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makita mo ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay, ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wan man ang saan ta sardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka dinapatid nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda karuing lugan da adwa babae iti ate. Asino da ka naw? Saan da pa'y kano a kinasao ti babae? Nagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapan iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga ruti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita may ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no asino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y siguro ng agkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Dakamukin ka. Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon ka't asibibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino din ang ibaga na tayak gayam? Kung naldabos kandado, nakita da kano anatin nag iti taaw. Impasawar na pa iti taaw karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Sugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad damadi a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karag iti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarla kan Cherry di presento mana. Kunakon ka. Apay a pinagparang ni Boss Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen, ti kasta? Talaga agreement manang. Umda sa pakaibaludan na ititong palbiag karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta.
kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman akunay kan ka. Tain remedyom ti panakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Amang ano aramidan na iti sabali. Anyang rod ti aramidem kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagrarana tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman na iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga ado ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ijay dagiti talo ama nagdakdakas. Isu ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Adada atalo kano iti may sa restaurant. Amang ano agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Saan natiliw da adagos? Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran, tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasalungardakan dito eh. Mas daw kayo atalo. Tanakaruar kami iti nang ibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles. Idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ay, awan pa ka inaigak iti napasama ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Madam, di na ko mairaman a paibalon awan basol ko. Basta nakisabwat ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalon, Cherry, my love. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May saa ka mabigbigbig, anikusyante. Ita, anak nito ay nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa yung makarawar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalo diyo. Tanda kayo kat nga ron ti mastermind. Sabali ti anyan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Sabihin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Diyak kaya may munti. Saan? Diyak kaya.